Tanna iẓẓuln f nnbi, tskr taɣurit, nɣ tga taɣuyit. Tanna iẓẓuln f nnbi, tskr taɣurit, nɣ tga taɣuyit, a ismaggar Ṛebbi tawnza-ns d tin Lalla Faṭima Tabaɛemrant. Yallah, Lalla Faṭima Zzahra, rad ḥasbɣ. Cuf, cuf, ssɣ isfrḥt, ssɣ isfrḥt, ɣir cuf, rad ḥasbɣ 1, 2, 3, ssla u sslam. 1, 2, 3, ssla. Aqdam, aqdam. A knt-iḥfḍ Ṛebbi, a knt-iḥfḍ Ṛebbi. Tajmaɛt-ad ar tbdda ttiniɣ yan ddur, yan ddur ftiɣ s yat tmeɣra, nniɣ i tmɣarin skrant taɣurit, ḥtta yat ur tra ad tskr taɣurit. Yat tfqqirt tɣama ɣ tgellint. Zund tasarut n lḥebs. Bbiḍ ɣin ya yils anck lfrac uduku. Tnna-nit: La, fis. Fis a wddi, nṣebbeḥ f Ṛebbi zund tgit aɣaḍ ucwari. Rad sawlɣ f tmɣarin, sawlɣ f irgazen, wayni rad sawlɣ f tmɣarin beɛda, wayni maci timɣarin nɣi. Maci tinɣi. Hadi rad sawlɣ kif tinɣi, ya lḥaǧ, ɣin agmaḍan. Wayni kunna da ɣ-d-yas ɣin asen tinɣi. Hada ɣ-isam nnifaq. Muhim, akka nferrec. Tamɣart iɣ a talla, awa slat mzyan. Tamɣart iɣ a talla, ar kullu dis llant tmɣarin yaḍni, ar tt-ttṣebbarnt, ar as-ttemsaḥent ameṭṭa. Wayni hat ur dis gint tɣama. Iskarant ad d-awint laxbar, lqiṣṣa n ma yejran. Bac ṣṣbaḥ-an ad as-daɣ zaydent imikk n tikcbilat i wliwla. Wayni waxxa ɣikan lbaɛḍ ɣ irgazen, lbaɛḍ irgazen ur nfulki zud tumɣarin, ur ssayẓ lmakaj n tmaddiwin ɣikan. Ar nttafat lbaɛḍ ɣ irgazen iskran xarn zud lkacir. Ma ittekkan afus n lmarka-ya. Lwalidayn s ar ttellin s kra yelli-s n midden ma itqbal udem n lferdi. Ar as-ttinin: hati, hati tlkmt zzman-nnek, hati ixṣṣa-k ad tskrt zzman-nnek, ad nẓer kra yelli-s n midden ma itqbal udem n lferdi. Ma s-tennit. Ɣwalli ar itteggan xarn ɣ gnas ittinin: Aha, max ur tfulki. Zeɛma tufan-as-tt yad. Rad awen-ɛawdeɣ nekki, acku ur ḥemmleɣ zzman ɣ lfilm, rad awen-ɛawdeɣ, netta nekki lliɣ riɣ ad ttahleɣ, ikkat-n gi kra yisiḍan, netta nekki riɣ ad sbakuriɣ. Lbakur, lbakur. Uṣṣuɣ ya umeddakel-inu, as a weddi ak tbayen kra n midden, rani yiwis n midden, zeɛma nekki giɣ yiwis n midden. Inna a weddi llan kra n midden, ftuɣ darsen. Ikli darsen kecmeɣ s tgemmi, ma zwaren is igi t-saqsan, ur isaqsan is a tẓallat ula aseqsi izwurn ma iga. Ma igan lxedmet-nnek a Crif? Is txedmet? Nniɣ-as ih a lḥaǧ, xedmeɣ. Inna ma igan lxedmet-nnek? Nniɣ-as lxedmet-inu iga-tt ar sḍsaɣ midden. Inna manik ar asen-tskart herr neɣd manik? Nniɣ-as uhu a lḥaǧ. Nekk ar ittawin midden s lmunasabat, ar ttḥawaleɣ ad xleqeɣ yat libtisama ɣ udmawen n midden. Inna-yi hya herr, hya herr ad tgid ḥaqqan. Nniɣ-as nekk ad tisakka sḍsaɣ midden, inna-yi ur d ahkiki a sidi. Nekk riɣ illi kra n bu lflus. Riɣ kra n yan a kullu itteftuti s lflus, a ittḥtici s lflus. Maci hkiki, hkiki. Yallah ḥtič. Ma qqareɣ-d lbab. Yallah, wa uzniq, ar idda iqra ccrjm. Wa hkiki, wa hkiki, wa hkiki. Ur riɣ-n. Inna-yi ha, ara nnmra n tilifun, bac iɣ a tskrt f luxt tameɣra, akid wa gis tskrt imikk n hkiki lli-nnek. Nniɣ-as waxxa, iqqid tilifun, isma-s iqqid hkiki tilifun. Wayni netta nekk ɛebreɣ-as, isma-s tqid lḥaǧ ḥtič. Beɛda mi d-uckan ɣ lɛuṭla-yad, yeɛni uckan s tmazirt-nsen. Qell lmaḥalat, ackin ad ssunfun ɣ tmizar-nsen. Allah iḥsen lɛwan. Tili ṭṭabaqa nnan-ak a sidi lmihrajan, nekkni lmihrajan, ما عندنا ما نديرو بهاد المهرجان، اش كيعطينا هاد المهرجان؟ 3 سنين. Ar itebbi lmikru yak. Han ur darun bla tsellek, ma kan tsellem beɛda lxir. Wa samḥat, ili fk Rebbi ntanaya. Ar ak-ttinin ma d akk iga lmihrajan. 3 snin ay d ɣilad n kuruna, bbin lmihrajanat, bbin. Ma d-izuyd, belɛaks, is tella lazma. Medden ur asun tẓurun timizar-nsen. Lianna, Allah iḥsen lɛwan, bnadem ar ittili asggwas kullu ɣ tmara, ar ittazzal f ṭṭerf uɣrum, Allah iḥsen lɛwan, kraygatt yan d mani ar ittazzal igellin. Ar d ittawi rja s tmazirt-ns, zud ɣassad ag gis mmeẓrin udmawn, frḥn, fujn. Lianna taḍsa d lfjuj, nttan a sul igan ddwa irxsn aytma. Ad kn-iḥfḍ Ṛebbi, hanni ur illa nnacaṭ, hanni ur illa walu. Ad ur tfrḍm ɣ tmizar-nnun, amẓaḍ ɣ tmizar-nnun, amẓaḍ ɣ ttaqalid-nnun, hanni ur ad aɣ-kkisn nekkni ttaqalid-nneɣ d leɛwayed-nneɣ, d ɣaylli aɣ-d-fln lejdud-nneɣ, ad d-yac kra ḥrar ad aɣ-immal nekkni ma ra nsker ɣ tmazirt-a. Iseggasen aya. Ukan, ɣmklli tessnem, yan ssiyd yucka-d ɣ ammas akk n lmdint n Ddar Lbiḍa, ira ad izri lɛuṭla ɣ Ugadir. Iqqen tigemmi-ns, ibbi aman f tgemmi, ibbi ḍḍu, issuḍ ṭṭumubil-ns, yasi d tarwa-ns. Yili dars yan ufrux meskin, ar gis ittmaṭal wawal. Iga atataw, ar gis ittmaṭal wawal. Ffuɣen-d i lmdint n Ddar Lbiḍa, ibdu meskin ira isawel, acku ar gis ittmaṭal wawal. Yallah, umẓen-d aɣaras, ffuɣen-d, ibdu nit: Wa, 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 wa. Lkmen-d Sṭat. Lkmen-d Mrakuc. Wa. Zrin-d imi n Tarut. Ar d-qerraben ad d-kecmen d Ugadir, ḥra wa ur gis iffeɣ wawal, inna-yasen: Wa, nefreɣ lbuṭa tecɛel ɣ tgemmi. Iga si bba-s yan sin imerqan, maq, mermellaq. Iḍewwer, yus-d imitur ɣ rond-point, yamẓ daɣ aɣaras s Kaza, inna: Wakk akk tigemmi ra stt nafeɣ tjdel. Ra nafeɣ la bombiya, ra nafeɣ ttjar nɣ iɣtn. Wakk akk ma iskar lmesxuṭa. Ibdu daɣ wali ra daɣ isawel, imaṭel gis wawal. Wa. Lkmen imi n Tanut. Zrin Mrakuc. Wa, wa, Sṭat. Wa, Berracid. Yallah qerrben Kaza, inna-s: Wa, hadi sakati tundsa. Ṣedqen zrin lɛuṭla ɣar ma bin Kaza d Ugadir. Ukan a ur nessugт awal, acku lweqt ur tella, llan midden ɣid rad ftun, ra nmatti s yat lfeqra yaḍni, rad nniɣ talafa yat tlfaza. Waxxa rad ur tsfld i disk, ad nezri yan disk, acku ṣṣuna ur tella, walakin tabaɛt nekk ad idna. Talafa yat tlfaza, n tlfaza lazal azal. Talafa yat tlfaza, n tlfaza lazal azal, Faḍma tebbi tawenza, timelsit n Tiriẓa, ar d gis tessawg ifenza. Tenna giɣ illi-s n Kaza. Ad tɣuḍ war n tizza ma ɣ i nskar i tfizza. Dda Muḥ ikkis rreẓẓa d ujellab illi-s iɛezza, ingibil tlfaza, ar iẓerra Tiriẓa, han lɛaraḍa terṣa. Ya itahell inna ṣafi, han ḥaqqan illa lehna. Awkan ikksa yirn, s iɣas iga lebla. Gin srsn ussan lɛafit, gin srsn zud tagulla, kraygatt ass immaɣ tmɣart rẓin akk igejda. S iɣ ruḥen dar lqaḍi, yak han lḥubb ifeḍḍa. Hadi uqsid ra t-nsrbeɣ i leḥbab, willi dar li ɣatik. Amin. Ad ten-iḥfeḍ Ṛebbi. Merḥba. Volume الميكرو مزيان، volume الميكرو مزيان، يبين مزيان. Volume الميكرو مزيان. Stop الموسيقى، stop. زيد، زيد الميكرو مزيان، تفيت مزيان باش صفي مزيان الميكرو. إيه، ار تسلام، ار تسلام. شكون كتي مع البيفال نسخ كده ولا سلا والو، سلا يمكن تاع الأغلب. حركت يفاسن الفرقزة. وكان تفكي ما يمكن الوقت، شكون يقولوا تفيس يمكن كله نسلا، كون يحفظ ربي. إيه، أيوا. جرب الميكرو. جرب هو الميكرو قاعد نسري السكوت. جرب الميكرو. جرب الميكرو. إيه، أي، أي، ما كيغنا، وديك شجبان. يستخدم الميكرو. إيه، ما تيغن. أنساني. جاوب ديك. يا. راك سقسات جاوب ديك. يا. واخا. أسقسي يزورن يكا. هو سلا مزيان. أسقسي يزورن يكا. يكا. ما د يزورن س يكي ن الدونيت. إز د تاكلايت نغ د تافولوست؟ ها؟ ما د يزورن س يكي ن الدونيت. إز د تاكلايت نغ د تافولوست؟ ميلود. قلت الله يهديك ميلود عليك، قلت قداك. ما د يزورن س يكي ن الدونيت، إز د تاكلايت نغ د تافولوست؟ مين هو؟ قلت الله يهديك مين هو؟ Mzyan, fkkr. Ma d izwurn? Asqsi ad iḥeyyer lɛulama. Wanna fllas ijawbn ra yawi tasmɣult. Ma d izwurn s iggi n ddunit, is taglayt nɣ tafulust? Fkkr mzyan. Ih, fkkr mzyan. Ma d izwurn, ma d izwurn? Ya. Is taglayt nɣ tafulust? Ya, ɣas nniɣ taglayt, ra yini mani tkka taglayt. Ma d izwurn, is taglayt nɣ tafulust? Ya, ɣas nniɣ tafulust, ra yini mani tkka tafulust. Srbi jawb. Ad as nniɣ tafulust. Srbi jawb. Tafulust. Ih, wayni, mani tkka tfulust? Wd lḥram, mani tkka tfulust? Ma d Ṛebbi izwurn? Taglayt. Ih, wayni, mani tkka taglayt? Tafulust. Mani tkka tfulust? Taglayt. Mani tkka tfulust? Taglayt. Mani tkka taglayt? Tafulust. Hati ur ɣid nruḥ. Hati ur ɣid nruḥ. Nekki riɣ ad ssneɣ taglayt-a mani tkka. Riɣ ad ssneɣ nekki taglayt-a mani tkka. Aya? Yak ur ak nnan nekk as tt isḍrn? Ad ara nekki ifulus. Ur ak cṭaɣ nekki ifulus? Aywa, giddi, giddi. Aḥlul. Giddi, giddi, ak seqsaɣ tjawbt, yak? Ya. Waxxa. Ḥawel, ḥawel ad tfisn. Ma d akisn? Ma d akisn? Gnnus. Gnnus bn? Kṭṭus. Mani gan tamazirt? Ssus. Mani ɣ Ssus? Itawk n Ssus. Tahlt? Aha. Is tahlt? Ad awar ɣ nekki lbakur. Is tahlt nɣ d uhu? Uhu, yeḥfeḍ Ṛebbi. Ṭṭaf tarwa? Ya. Hiya ḥaqqan trit tahlt, yak? Ya. Trit tahlt? Ya. Riɣ. Hiya. Nɛam. Hiya. Riɣ. Ma trit? Riɣ, riɣ. Ma trit? Riɣ ad tahlɣ tamɣart. Hati ssis tamɣart ara tahlt. Wakk, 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 tẓrit jjuma itahln argaz? Ya. Tẓrit jjuma itahln argaz? Ih. Tẓrit jjuma itahln argaz? Ih. Ma itahln argaz? Xalti. Waxxa, ma f yad ur tahlt ki, ma f yad ur tahlt? Ur dari tlla tuzdeɣt. Ur tezdeɣt, ur dak tlla sskna. Aha. Lliɣ dak ur tlla tuzdeɣt, lliɣ ur tezdeɣt, ra tezdeɣt, hḍar uḍeggal-nnek. Hata aḍeggal, is ka izdeɣ dar uḍeggal. Yak ra ittɣiɣ kra zud sselselt. Ya. Waxxa. Ma d ukan tbaqqa, ma d ukan ikkat nekk raɣi? Ẓer, ẓer ma ikkat nekk raɣi, lɛafit, ḥur tɣa lɛafit, ɣ leḥmaya d ɣid bla xaṭer. Ḍabu bissalama, lɛafit ɣina ur tgim as tlɛab. Waxxa. Txedmt beɛda lliɣ trit ad tahlt? Ya. Ma ɣ txedmt? Lmersa. Lmersa mzyan, mzyan. Lmersa mzyan. Ɣ mani? Ɣ Mṛakec. Bark Allah, bark Allah. Is agi ad tṣṣaḍ, is ad tṣṣaḍ ɣ midna. Ɛla tẓrit jju kra n lebḥer ɣ Mṛakec? Ɛla tẓrit jju kra n lebḥer ɣ Mṛakec? Ɛla tẓrit jju kra n lxedmt n Lmeɣrib? Waxxa. Waxxa, lliɣ trit ad tahlt. Ih. Lliɣ trit ad tahlt, is beɛda sul llan ifeqqiren, llan sul ifeqqiren? Is llan ifeqqiren, is sul ddren ifeqqiren? Afeqqir immut, ad t-irḥem Ṛebbi. Amin, amin. Allahu akbar. Immut meskin. Ya. Immut ufeqqir. Ya. Ma s immut? Lfuqiyya. Ati ur d-is nṣewwer. Is ak nniɣ ma s immut. Ma f immut, mani ka s immut? Immut iẓẓel iḍarren. Allah yehdik. Mani ka s immut, yeɛni ma igan ssbab-nnes ma s immut? Ih, ma s immut. Ih, ma s immut. Taḍsa. Taḍsa? Mani k taḍsa? Taḍsa lfeqsa. Waxxa, ra k saqsaɣ, lliɣ tnnit txedmt ɣ lmersa ɣ Mṛakec. Ih. Mnck as txedmt f ccher? Mnck ad terbaḥt f ccher? 20000 ryal. 20000 ryal f ccher. Ya. Tkrit? Ya. Mnck as tkrit? 20000 ryal. Wah, txedmt s 20000 ryal. Tkrit s 20000 ryal, mazal tcettat. Ḥmad. Man Ḥmad? Bu tḥanut. Imma iɣ tkemmelt Ḥmad, mazal tfettut? Iɣ tkemmelt Ḥmad, mazal tfettut? Muḥemmed? Giddi, giddi. Ra k saqsaɣ yan useqsi, fell-as tjawbt ṣṣaraḥa, yak? Ya. Ra k saqsaɣ tjawbt, yak? Ya. Ar tessat ccrab? Ya. Ar tessat ccrab? Ar tessat ccrab? Wah, ur tessent ccrab, izd is iṣḥem Ṛebbi. Izd ur tessent ccrab, izd is iṣḥem Ṛebbi. Aya? Izgi yessennaḍ lḥukuma. Hiya ɣila d ki ɣila, tekcem daɣ i ssiyasa, yak? Ya. Fis Ass ad ak-ifk Ṛebbi azɣiwen. Ma trid ccrab wala? Llan ɣid iḥrayfiyen, bark Allah. Waxxa, waxxa. Rak saqsaɣ. Tessent i lɛum? Ur tessent i lɛum? Wallah nekk ssneɣ. Abba, tessent i lɛum? Wallah nekk ssneɣ. Hayya yufk waydi. Yufk waydi, ur nekk iḍan lliɣ ur tessent ad tɛumt. Yak? Iyya, yufk waydi lliɣ ur tessent ad tɛumt. Tessent kiyyi lɛum? Iyya, ssneɣ ad ɛumeɣ. Hayya saswa kid iḍan. Nekk ziɣ ar gis smuqult. Kan gis smuqult. Ttelfaza. Ma iza teẓrat? Ttellaja. Beɛda tferrjt ɣ ttelfaza? Ya. Ma gis itteɛjaben? Ana gis itteɛjaben di ccher Remḍan. D mit? Ccklaṭ, lfrmaj. Ar tcettat beɛda? Mazal tcettat? Aɣrum d watay. Nekk ziɣ ar gis smuqult. Nekk iga fennan, ur k-iɛjib lḥal? Inna-k iga fennan. Iyya fennan. Inna-k iga fennan. Iyya fennan. Fennan. Iyya fennan. Fennan. Iyya fennan. Aywa. Hati lqeddam midden neɣ lla? Ikṣuḍ, ikṣuḍ lfennan, ikṣuḍ. Aywa. Allah ixlef. Ṣṣeḥḥa u rraḥa.